Oras di hita salutna na di dia de hita maringanan. Tikion marsiajar maita sian persiajaran paonopon na marjudul Ehema Au. Na di buku sekolah sabata buku Pesalmen ayat siapilon na dijaha pandita hutasoit. Pesalmen 12 ayat 6. Mida hamamago niakkana dango, dohot mida adung niakkana pogos. Hehe maau noeng, ninna Jehovah, appe honokku matuau, tuakka namakka langossa. Pesalmen 12 ayat 6. adrong setelah mulai persejarata martangyang mahita na dipimpin pandita Purba. Ultimate kita ale Tuhan Jehovah sadalyo tondo pasatami tiki do rohanami tuho Tuhan dinalo magsiajar hami siapa sejarah sekolah sahabat persejarah ponopon persejarah hami Tuhan hatamo Tuhan nasaboy tukok nami dinaladit jala sulu-sulu nami dinagulap asaboy Tuhan manurangi akka ngulu nami di siap hari dungane hami Tuhan di bagasa Yesus hamil tamiyang amin. Hit a wall right now. I need a miracle. Hurry up now. I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need you, I need you, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. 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 Mulai itu pandita Purba baik dihita na tamulay persejarata paunopon na merjudul Ehema Au na paturakon non persejarata sabab petam na dibuan amang pandita hutasoit adong suku-sukun sian hami ahado amang pandita maksud ni persejarata di sabat petang na marjudul Ehema Au boy amang pandita asa di patorang tu ita sude na adong diulat na daw. Baik, mula ti pandita nami, pandita Iye Manukalit, nong pasahatot tuau di persejaran na paunoponon. Na adong uluan ni persejaraton Hehema Au nina isi domadokonon omma nanedokon ni Tuhan debata Jehovah buasa hehe tuhata buasa hehe ibana alana dibering doh kapardangolan ni naporsuk niakka naposona adong sahit Roma debata di pamalum adong akka pardangolan na martangiang maka naposoni Tuhan tu debata ganup akka pardangolan nai dibege Tuhan tangiang na dia lusi jala dilema na to kapartugana jala gudang dupya kanasing adong namarsa dia puli Tuhan ya adong muse na marhabuk ni roha langsung do dia lusi Tuhan dia kana majau warni debata tuak kana marhabuk ni roha dileo ma pangapulio
kurang do pekanasing di parngulo siganupari ido ben hehe de bata lao mangaleo tuhita mangodolhon aha kana perlu dihita akka haporlu atta siganupari baik ditikilas ni roha hita baik ditikina marsak kita manang nama tabuk ni roha. Jadi ido molo odolan ni parsejarata di hari sabat si potangon karena Yesus madokon hehe maahum ya dak kita na hehe tuhat tadi bataro na hehe nalau mangaleo na kapasu-pasu na tuhita persongoni marupani di pendahuluan marang di kata patujolo ni parsejarata di hari sabat potangon. Oke, mulai tegorang tu amang pandita kasoit napatorakon sabat petang tuhita bahwa hehe maau dak kita ape Yesus no hehe dihita. Oke, tikion ta persajari ma minggu tanggal 4 Februari na marjudul Ulu Balang Bolon na dipatorakon pandita Purba di tikion. Mulai teh jadi pasajaran hari Minggu Ulu Balang Bolon molo di halak Batak harong do ulu balangan nama sia teh ya molo ulu balangan omat tempat-tempat ni pejuang ya Ulu Balang pejuang jadi molo sonon pasajaranon sang pejuang inna molo tabuka pasajaranon omma ede puji-pujian nama muji Jehovah ala ni holongna na sundenggan manaluon kuaso hajahaton na mangodam bangsona ya jadi sudah kita naik pertibion terutama na poso debata kebolur gabi hita gabi Ulu Balang pejuang ya ke pejuang na bolo do hita di bagasan na poson ali along do Ulu Balang nobal ga ima Yesus na berjuang apalagi itu hita di zaman tikyo. Oke, mulai tegorang tu amang pandita Purba didok parseraton gebe timbul ma suku-sukun tuhita na membege pasarajata di hari Minggu. Bahwa ada cara na dihita jolma na mardoson manghiton herasi Raja Daud mabain Holande Batado na si Sobaun di Ngolutta. Mulai ate suku-suku na dengkan ya suku-suku na siya dengkan bahado cara na tumabed debata gabi si Sobaon molo tay hutto songon ni dokkan pasalmen si Raja Daud di bagasan pasalmen 10 ay 17 ison di dokon disurdukod do tangan na siya gijang manakupau mana tahu sian akka aik magodang ya jadi Tuhan ini suduk do tangan nila do tangan na itu Raja Daud ya lama nakuk manait jadi apa masalah di hita sebenarnya apa na terjadi di permulut ta apa na masa di permulut ta lihat di batado tangan na isuduk do tangan na lama na hita mungkin ini masa ada tambahan bahado carana asabu hita mabain debatasi Sobaon molosong na sendiri ekon isadari bahwa kuaso ni debata na manugu-nugu hita di bagasa palungulutta so ni ma songon padok ni Raja Daud mulate. Oke, mulai tegorang tu pandita Purba adong tambahan sian pandita Autosoit wada dihita Ulu Balang Bolon. Ulu Balang Bolon Omma Yesus Kristus dong ya panglima. Nah, jadi mabain tuhita akka hamonangan molo marporang manang pejuang ya monang metong alana nunga didonga ni hita ay Yesus do maralo mangalo akka musutta. Jadi dak kita marporang alai nak pe hita disuruh marporang monang do hita alana waso ni debata do naturun sian gijang. Jadi di parporang apta di portibion noaing di parngulutno ta siganupari gurang do ya akka persoalan ya songon mempertahankan ima patik ni debata songo dia mabain akka adat-adat asonang maralo tu patik ni debata o parporang do di basang nguluton songo dia akka persikola asa bebas
hari Sabat tu gereja ya perperangan do tohon ya doh na perpudi songod dia ma asa monak kita nagabe si parmonang di ngolutta di naro Yesus mangalapita kana porsia di bana si parmonang mahita alana Yesus do panglimat ta balang bulun ido mabay kita monak Berarti muluning munak kita tu di patama ita gugu martangiang. ido panglimat ta Yesus Kristus panglima di jolo. Oke, baik. Boleh tigorang tu hita. Jadi, kita lanjut persejarah ta pelajaran hari Senin. Nomor judul hati goran tu akka nadangol. Na di patorang Pandita M. Hutasoij. Baik, mulai pendeta manukalit. Jadi di persejarah ta hari Senin on hati goran tu akka nadangol. So dia akan ada angol. Nada angol, omma naporsuk ka parnguluan. Termasuk mon hapogoson. Ya, mungkin ya jol manao to ya dohok dope muse marcapuraha. Gali manang hagalion. Ya, ngapogos gali dukoni muse gurang aka persoalan na somarutung di ngoluna. Jadi omma naro tu debata manopoti manol hasso caluhukna ya yaka ngolu-ngolu siganu pari. Nah, jadi di bereng Tuhan do sia surgo songod dia kana posona ngoluna ya akan ada ngol nga berusaha ibana nga dibayar sa guguguna dia ka ulaun manang na hape namasa di nguluna alai setong na porsuk naro. Jadi mulut aja hamusi enak kaningan di Psalmen 12 ayat 6 mida hama mago niak kana dangol do mida adung niak kana pogos maaun waing ninna Jehovah ape honokuma tua tuaka namakkalungut tossa akan nama lungun tu debata dilihat debata doa haluaun nama sihol tu pasu-pasu ni Tuhan dinaro manopoti tu debata dilihat debata dodalan. Nah jadi kurang doa godang dodalan di bait Tuhan moloro hita manopoti tu ibana alana hati goran tu akan adangol ya jadi on termasuk do bahasa-bahasa tuaka nama ngoloi nama ngalunguton Yesus Kristus malungun ibana di hatani debata atarson ursa molo mawas ursa laude itu dia minum molo romu seha las nyari margulu do ursa dakolan horbona margulu ursa peje malungun do itu tuguluan songoni manang hita kana posoni debata malungu kita di hati goran ni debata malungu kita ka di pasu-pasu ni debata na balga di bae muse tu hita akalas miroha baik tu keluarga ta tu anak kota tu akaha ripeta manang nadi sepe hape nama sa kapasa Tuhan tersoni ma pendeta nami. Oke, mulai tegurang tu amang pendeta Hutasoij na patorakon persejarah ta di hari Senin ba dia mahita selalu mahiton ahana dibain di debata molodong pe masalah di hita unang lupa di hita lam gogo mahita roh tu Tuhan mangulaun pati di debata sude masalah nadong di arong portibion boy di debata sidung sudena baik termasuk persejarah ta di hari Selasa na di patorang amang pendeta Purba di Tikiot. Berarti persejarah dari Selasa sadeleleng nai do pagi do hon muna hukum ya jadi panguluhon hukumon patikon na nunga di pajongjong debata akka uluan ni hala Israel bahan
pahot ton hati gora di Israel ya. Bajong-jong tutung adi pahot akan meben pahot ton hati gora di Israel. Jadi song dihita hado itu tu bagi duhon uhumon sedeliling do tutu benot ta song ni padinggat ton asa tigor asa hot uhumi sulah honota. Jadi molo tabaca di Pasalmen 22. Kita buka Pasalmen 22 ayat 3 sono dibain. Patikos hamuma uhum tunametmet do tunasopot somarama odion hamuma nadangol dohot napugos. Jadi nakingan ngadi hatay pendo tohot soy naking taring otu nadangol. Jadi so kita sebagai naposo ni debata hita iko benot dado tikos uhumi tunametmet tunasopot marama sopot somarama baru tunadangol dohot napugos. Unang molo adong pangomoan denggat tabain uhum. Molo so adong pangomoan ang denggat tabain uhum. Jadi kita akan naposo na debata sada neng pasa dihita ikot tikos benota uhumon tunametmet tunasopot somarama baru to dihom musek kama tunadangol do tunapugos. Ima molo sa dililing didokon narahapatikon iko sa liling na kudinggan jala tigor jala hot jala tikos tabain uhum ni debata. So ini mungkin molo taling otu persejaran at silasa mulat ya. Oke, mulai tegorang tu pandita purba molo tabereng do tajaha perserat tadi hari Selasa. Terodong suku-suku dihita. Suku-suku na onna terjadi di Portiboda. Bado carana dihita. Mangulaon pati ni debata. Ya. Mungkin di bagasan ngoluta saya mau mangulaon pati di debata. Ya. 10 pati di debata mungkin akahita nasa daun nama ulot. Baru carana dihita asa na dong di luar dadao na manaton video ton boy mangatusi mangulaon pati ni debata. Jadi melihat ay kuskunon seberat na satikos na mal murah ulah hono pendeta basa mal murah moli sukun arong do idokon molo diulahon siapatik alena sadang diulahon nang berguna Siswa ada. siswa ada do sudai molo diulah 10 alisada tang ya turehon. Jadi sondok naking baru carane nak ba olah sada holong tu debata sonda dokon ni Yohanes 10 ayat 5 molo na holong doro hamuna diau rado tamuna do aka Patiko. aleng go sarong do holong olah sada be patik dang diulahon alem molo nung di bagasan holong do sudah patik isono dok snakani ikon tikos bayano tuna pogos tuna sopot somarama aleng go sarong do holong marado pod debata dang bedulah sudah saya ada pedang bedulah nunggu sarong do holong tu debata mungkin iro molo kesimpulan saya nau taring tu hari Selasa. Oke, mulai tegorang tu pandita purba berarti sesudah holong ni debata do. Holong tu debata Holong tu debata. Oke, mulai tegorang ma tu pendeta purba mudah-mudahan ma dihita holong ta tu debata dalam takba. Oke, termasuk peserta di hari Rabu. Usehon ma wholesome na di patorang pandita Usasoit. Oke, mau lihat pendeta Manukalit, mau lihat pendeta Purba, ngatorang-torang nakanian persejaran, ganuk persejaran, ope sonari muse di hari Rabuon, usehon, holsom. So dia bayang mangusehon holsom. Lapatan na, alu-alu homma saluhu na tu debata. Hasil alu-alu honot Surina. na solo di rohatta aka holso hape
na adong di pikirta di rohatta pasahat tu Tuhan. Asa boha. Pajaha jo di sada Yohanes sada ayat siap. Molo tatopoti akka dosatta apo saddo ibana jala bonar mane sadosatta jala payasok kita sian nasa hageduhon. Ikut tatopoti ma dosatta tu debata parjolo baru ma tapangido lianon ni debata ma according to kita. Also mananga hape nama baik kita buse saon tak sonak pikiratta parjolo tapasahat tu debata. Ya, baik mengenai anakon, baik mengenai akka perkarejuan, manang na hape na taula. Ya, use hot sude tu debata. Tuhan, itu makana molo dungo hita manang hicca manugut langsung parjolo ha. Tu debata hita manopoti dina modut pehita dina hehe pehita mananga hape talakka siga nupari di parngulota pasahat tu debata asa bohadi dokon nakaningan asa dipaiya sita sian nasa hagiduhon hado hagiduhon ima akan najat najat hajahaton omma akka ulaon ni sibolis. Jadi di pada Tuhan may siap kita mono tapasahat tu debata also nasa na adong dirohatta. Jadi selalu na ikut tu debata lo kita mabay na ha hubungan na manotong una toksipata ditiki tabu-tabu parangulon Dang rotu dang robe kita tu Yesus ya dang robe kita tapi dungro nakaningan akan namasay Roma kita manopoti tu Tuhan. Ya, unang toksita munang tekan, unang gabi tabay na ha. Si paluay, songon, ban cadangan, ban serap, dungroha susan, baru dingot, bah, duk kompes ban, bah, anong doon ang bat serap tu. Kalau dibering bat serap, kompes muse, tambah masalah kan. Jadi, ditikina marlas niroha pehita, ditikina marsak pehita, ingat debata. use homma tu debata saluhutna. Oke. Ingat debata. Boleh tegurang tu amang pandita soit. Jadi nga sangat torang nampak torakon persejarata di hari Rabu. Jadi dihita usai mo ahana adong na di nguluta. Ya. Unang tiki sonak kita nang taingot Yesus. Ape tiki ro na masa baru gira tu Yesus ro. Tor hebo itu he itu tuh kan Busi sama. usi sama jadi orang sangat songoni roh kita tuh Yesus baik tikion ta pada sejarah tanah terakhir di hari Kamis na di patorang pandita Purba Kuliate persejarah hari Kamis ate. Jadi sa memusikkan persejarah hari Kamison paruhuman ni Jehovah dohot bagas juro ot taling untuk azal di pertibion nama akhir di pertibion ya paruhuman ni debata tung solhot doi dohot bagas juro na talingan kotan son om manalaw situjo te surbo ya bagas joroi ima inganan di pangatusion ni parpesalmen sandok hajahatot di uhumi so manongani dihui masudi akka hajahaton ni jorma segala sudi akka hajahaton sudi akka paniulaon naso tikos marado perdebata so manong dihumi ya di bagas joro ya tali ko songo tu di bangsa Israel na julu muladong dosa na arong hasalah hajahaton na kuboton na bili-bili kasa mo tu Malim. tu animalim jale ko ipatol hasdo dosa na tuise situ animalim jale situ animalim manong pasato tu debata liko ni bodon nong anon bili-bilion manang naa mana cocok tu kelas na ibu manong bili-bilion
tu lamane sa dosana. Jadi sobenon di bagas joro halau di halwauni disakapi dihalak sepelebe kudo dosai darida marhite sadati has di pamatang jala iko di pamalum marhite pelean sobaon alai bibel pabahon ubo bibel songonon dosai i mangalau si pati ne debata jelas do molo di bibel do kod dulu molo dosa molo talau si pati ne debata ima dosa ya habadiaon ni debata pabaon ia ibana maka holongi hatigoran do tasitongan asa di ini bangso ni debata ikon mga makalujaon hatigoran do tasitongan jalaro masoba tu debata di bagasan habadiaon na odo sonari ya mal murata ulahonon ikot taulahon ya ikon makalujahon hatigoran maksudna ikot diulah tol setiap hari di sidungo saat ro dinalau peyak di podoman ikon ulahonon nama hatigoran dohot hasitongan jala masoba di debata di bagasan habadiona lau mangulahoni ikor radotan nasida patin debata ima nagabe kabaran ni habadiona omma natalingoti ya pasya jalata hehe maawin na pasongod dia sa dili bikon hehe do sa dili madarupod debata nata pinaki pasya jalani debata na hehe alikon hehe do madarupod debata song dia per kilo song dia pinamasa songon sila jadaut masalah di hadapan na bangsa Israel pa masalah di hadapan na si Salomo pa masalah di hadapan na hehe manut debata song si Daniel dulu hal mana di bagas sedar masoba tu debata ya jadi paruhuman ni Jehovah doho bagas joron intina panon na penghumanan naman sonari tengah ada masa penghuman debata yang bagas joron ise do hita parnian di surga hita manang napapojot-pojot ke neraka ya mungkin lang udang neraka di penghuni neraka unang itu siwi tapi ya aliro ko debata do kan di Yohanes 10:4 balgarin na bagas ni parade ni se debata jadi gurang pinajol masih di tu si metalao ya jadi ama mungkin pasyajaran na boleh buat paruhuman ni Jehovah dohot bagas jor melihat Oke, mulai tegurang tu pandita purba na patorakon sada parsejaran na Natung masaringgan nama bandingkan hita jadi di hita salut na di dia pe hita maringanan seterus mahita na dong di Bibel herasi Raja Daud torhehe do imana manapaton tu debata si Salomo na nakanakin ni patorang amang pandita purba. Jadi kesimpulan di hita percarata ahana masa narong di nguluta di Portibion unang sotong lupa itu Tuhan unang sotong lupa hehe mahita mandapotot tu Tuhan unang gabe parjolo hita mandapotot si bolis. Jadi masa ada percarata di Tikion jadi mulai tema tu hita tu pandita autosoid doh tu pendeta purba napatarakon persajaran paunapon ya anggia ma hita sude seterus semangat mapatorakon tu akadongan na dong di luar dan do asalam semangat kita pasatom barita nauli sian persejaran sekolah sahabat di buku Psalmenon. Amin. Ada orang semartangnya kita ada orang tambahan sian kadongan manang sian pandita Mantap. Oke. Martang yang mahita na dipimpin amang pandita utosoy. Ale Tuhan nami debata Jehovah na di surga di bagasan tikyo Tuhan nunga marsiajar hami sian hatam na badia ay hehe doho ale Tuhan debata mamereng saluhut na akkana posom
na mangalu-aluhos sa luhut na holso todo kami. Di portibio pehami le Tuhan, jonok do hami diak kana macu war muna be. Atau ngale Tuhan, pasu-pasu masa luhut na akana hinaholongan diluak na daw na ubege hatam na badia di tikyo. Leon akka hahipason, leonom makka rejeki, tabba sa luhut na akka pangumuan. Boy mahamili Tuhan marlas niroha, mamuji pasangapon guar muna subbadia. Dinaroho ali Tuhan Yesus mangalap pamit kana porsia diho. Taitom mu maami, tulangitan, buanom mu bongot tuharajaon surgo, nahot rodi saleleng nileleng. Pasu-pasu ma Tuhan, pandeta nami, pendeta Manukalit, pendeta Purba, dohot saluhutna, akka keluarga niak kana posono. Tuhan, sesama saluhutna kadosa pangalson nami perjula le Tuhan. Asa sa sude, pasu-pasu ni, usai honom mutu galuh Tuhan, di bagasan tikyon, mangido hami tuado pamu, asa ramotium mu hami saluhutna, diakka namar syajar hatam nabadia, ditikina nengrong. Boy hami pajupang muse, di bagasan lak nirohan, sangat magwar mu nabadia le. Upasa kami mangulu nami tuado pamu, usob bahok kami matang yang namion, marhiti Yesus Kristus Tuhan na. Amin. Au Pandita Yesi Manungkalit, Pendeta M. Hutasoit, Pendeta Purba. manokon soras madita salutna, Tuhan mamamasu-masu. Amin. Shalom.